Oi, komarli nangtum breaking news arjunong marjunong le ho. Non nangkeleji tarik 28 arni Karbi Anglong Narendra Modi vangji tangho. Ha, Narendra Modi Karbi Anglong vangji. Non tarik 28 arni ho. Tiko. E komarli ante Narendra Modi hemprek nangpi kangom ma kalo ho. Hi, ko cheveng nang ta Narendra Modi le hemprek alang le hep longji thapon verang ma. Oi, kalilo Karbi Anglong vangsi hemprek van tan bubon pulo nike. Oi, ko hemprek alam ke nangning nangpok mathari ko, non iti ba chikli vang ason ipu. Pachu Amit Shah kevang ason ipu. Ili Karbi Anglong ke chikli vang ason malom so nang jukang tot tot ipu. Kalang demo ko phuchi. Oi ya, komat arloso siam mekit hira lo. Kelang no ta kilit parbo. Apa puta bihek ho lang panglu le dre tibong. Oi, oi, komat aphan lo nang ipu ipu? Nangphan kali ti boss. Tu le sar lo sopan ya. Komat kelang no ta kilit parpo. Oi, ne hem ningjirpi chinine ma la. Kopusi nang lason ipu hai lo. Ha, nangjirpi. E, e, komarli, ne ta actor keman che lan ready. Ha, actor keman je ko, an kelang no si. Ha. Lu thakun nangtum ke. Non kelang lang tak seta actor mak no ko tangkal itu te. Sita pok upok actor ke nang ne ko ne ke? Kalang ne ma ko tong ti. Oi. Anta nele actor mano te ne jepo bodi anta nangtum ka ningjepo damang ka chethan ke. La, si noi tip ne po abil kelong te ne ta actor chepaman thik patika. Tha, kelang ni ta kachington. Sita nang kere si kapur nge chupudun de bo. Oi, konang, konang lo konang lipo. Dam, dam ko ning hang lo. Kopi kang nang phrang ta. Oi, kopilo hala nang rilong ke. He, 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 lai ho. Mir tika. Oh, ho, ho, mir. Nang ne ongsopi aphan mir kethom dan ipo bo. He, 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 thom dam de ko nang ta nang tin thauret ma. Nang tin thauret kam kali ko de, lake ne ongsopi mo ke nang pho set na. Thom dam de ko nang ta ho hai reri. Oi, Rongbang, wa ko hor chinam rong a. Pini ke thang kam ave ve ke. De ning ding nangtum he chehang chehang ri. Arni vang nangtum hor kijun kopi ale lo kelong. Bang bang ason nangtum ta nang ik pen YouTube klem klem te poisa kelong ver po bo. Hei pinu nang ta YouTube pen le poisa kelong hur te bang hiar ta la thi klem hur po le. Joklu tha nangtum ke. Bang hiar ke YouTube poisa ta kechodor inchilo nangtum ke la hor ebong chinam ave te hem lo kehang parnok tok po. La don adon hor chakam po, apai po, poisa chonghu po, lahenlo ale ke-ong nai ke. Achar chethan ta amu vangve osomar nangtum ke. Hei pinu nang ta nanglam do ma ningje ret ma. Arjus le na. कैसा लगा मेरा मजाक?